Наша республика не имеет никаких претензий территориальных к своим соседям. Об этом говорит и президент Александр Лукашенко. Что касается символики, белорусы определились с ней еще на референдуме 1995 года. Давно и ответили себе на вопрос, что для белорусов значит Вильня. Можна адказаць адной фразай: Вільня беларуская, а Вільнюс літоўскі. Таму што калі мы кажам пра гістарычную традыцыю, то, безумоўна, гэты горад немагчыма выкрасліць з гісторыі нашай культуры і нашай дзяржаўнасці. Это першы момант. Ну а калі па сутнасці, беларуская дзяржава заўсёды надзвычай ярка акрэслена і рэльефна падкрэслівала, што яна стаіць на варце міжнароднага права, і ў тым ліку важнейшы прынцып міжнароднага права — это тэрытарыяльная цэласнасць дзяржаў. Таму мы ніколі не прэтэндавалі на тэрыторыю суседняй дзяржавы. Нягледзячы на тое, што, безумоўна, Вільня і Віленскі край — гэта неад'емная частка беларускай гісторыі.